Lagi asik ngobrol, tiba-tiba batuk sembarangan. Batuk itu normal, tapi etikanya. Nah, itu yang sering dilupakan. Batuk adalah cara tubuh mengusir kuman dan debu dari saluran nafas. Tapi, kalau batuk sembarangan, kuman bisa terbang kemana-mana. Satu kali batuk bisa nyebarin ribuan partikel ke udara loh. Sehat diri, amanin orang lain. Apakah Anda sekarang sedang batuk dan bersin? Tahukah Anda bahwa saat batuk dan bersin, Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara loh? Yuk kita simak cara pencegahannya. Langkah pertama, hindari menutup mulut saat batuk atau bersin dengan menggunakan tangan. Langkah kedua, saat batuk maupun bersin, segera tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Langkah ketiga, buanglah tisu yang telah digunakan pada tempat sampah. Langkah keempat, jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam. Langkah kelima, silakan menggunakan sabun dengan air mengalir atau dapat menggunakan hand sanitizer yang berbahan alkohol. Dan langkah yang keenam, silakan menggunakan masker agar tidak menularkan